Apabila sidroe ureuëng nyang teungoh meuzina meuninggai, dia tak membawa iman. Teungoh jipeubuet buet dajeue nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Mangkeupeue iman tanyoe, Teungku? Untuk apa kita iman, Bang? Iman itu kendaraan amal. Tanpa iman, amal tak akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah. Iman nyoe kendaraan amal, ngon amal nyoe, ngon iman nyoe kita puwoe. Contoh, contoh. Tanyoe keuneuk beurangkat u Sabang, membawa barang dagangan, boh u, packing boh u 1000 biji untuk kita bawa ke Seunabang, ke Sabang. Tapreh feri. Boh u nyoe, Bang, adalah amal, kapal feri itu adalah iman. Tanpa feri, boh u han leupah tapuwoe u Seunabang tamé u Sabang. Lagée nyoe keuh amal, majelis taklim nyang tajak, sedekah yang kita lakukan, kemudian amal yang lain kita perbuat, puasa Senin Kamis na tapeubuet, seumayang na tapeubuet, bantu masyarakat banyak, menolong fakir miskin, ini amal. Ngon peue tapuwoe u hadapan Allah? Dengan iman. Tanpa iman, maka amal akan sia-sia dan tinggal di dunia ini. Makanya, kakak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman nyoe otak dasar, pondasi dasar agar amal nyoe bisa sampai ke hadapan Allah. Maka meunyoe tapeubuet nyoe bunoe, apabila teungoh peubuet buet nyang dajeue nyoe, nyang haram ini, maté, kemungkinan besar tak membawa iman. Pakon? Karena watée teungoh tapeubuet nyan iman tanyoe, keyakinan tanyoe keu Tuhan inoe iduek bak ubun-ubun. Meunyoe maté, abéh. Nyang keudua, peue tapeubuet lom, Teungku, nyang iman tanyoe bak ubun-ubun? Ketika tanyoe teungoh tacue ata gob, teungoh tapeuplueng honda gob, mupok, maté, hana meuiman. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, meusangkot bak pageue, meuhantok bak batée, meuninggai, hana meuiman. Maka jih, teungoh meunyoe peuplueng-peuplueng ata gob beugét-gét biu. Bék sampai maté watée teungoh tapeuplueng. Jok honda gob tapeuplueng, jok bék teuga-teuga tapeuplueng, na 60 tong. 60 iteumé, Teungku, daripada maté hana iman. Duh, lubang nyan honda lôn, Bang. Bék peuduli jak ju. Piôh, Bang, nyan honda lôn, Bang. Bék kalon-kalon di jih. Jak ju. Pakon meuliat ata mamé? Ngat bék rubah. Mak rubah pakon? Hana iman. Mai bang atau meuiman? Mak tu meuiman. Pancuri kah? Pancuri meuiman. Oh, lheueh nyan ibeureukat tanyoe kantô polisi. Jak kantô polisi duek ju nyan. Apa susah dah? Dak jeuet bék. Ha, bék cok-cok ata gob.